Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, buah belimbing wuluh sekarang sedang di masa populer. Tak hanya buahnya saja, daunnya pun juga sedang banyak orang yang mencarinya. Karena bisa menyembuhkan banyak penyakit hanya bermodalkan daun belimbing wuluh. Dan inilah khasiat dari daun belimbing wuluh. Khasiat yang pertama yaitu menjaga kesehatan tulang. Jika Anda mau rutin mengonsumsi air rebusan daun belimbing wuluh, maka tulang Anda akan menjadi sehat. Ini karena daun belimbing wuluh mempunyai kandungan steroid yang berperan penting melindungi tulang dari pengeroposan. Khasiat yang kedua yaitu mengobati diabetes. Hanya dengan mengonsumsi air rebusan daun belimbing wuluh, diabetes pada tubuh bisa sembuh. Hal itu disebabkan oleh beberapa kandungan yang ada pada daun belimbing wuluh bermanfaat untuk mengontrol gula darah. Khasiat yang ketiga yaitu mencegah peradangan. Radang adalah salah satu penyakit yang timbul karena adanya cedera seperti adanya infeksi virus di dalam tubuh. Jadi bila hal tersebut sudah terjadi, maka minum air rebusan daun belimbing wuluh ini adalah solusi yang tepat untuk menyembuhkannya. Khasiat yang keempat adalah mengobati flu dan batuk. Sejak dari zaman dahulu, ternyata orang-orang sudah mengandalkan daun belimbing wuluh untuk mengobati flu dan batuk. Ini karena daun belimbing wuluh mengandung etanol yang bisa memerangi virus flu dan mengobati sakit batuk. Khasiat yang kelima yaitu mencegah penyakit jantung. Penyakit jantung merupakan salah satu momok berbahaya yang bisa menyebabkan kematian. Untuk dapat mencegahnya, Anda dapat rutin minum air rebusan daun belimbing wuluh. Karena daun ini mempunyai kandungan zat besi, kalsium, serta efek antioksidan yang bagus untuk menjaga kesehatan jantung. Khasiat yang keenam adalah meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Daun belimbing wuluh juga mengandung vitamin C yang bagus untuk kesehatan dan menangkal radikal bebas pada tubuh. Jika Anda mau rutin mengonsumsi air rebusan daun belimbing wuluh, maka sistem kekebalan tubuh Anda akan meningkat. Khasiat yang ketujuh yaitu mencegah kanker. Karena mengandung protein, vitamin C, hingga zat besi, rutin minum air rebusan daun belimbing wuluh ini juga dapat mencegah tubuh terkena penyakit kanker. Nah teman-teman, itulah 7 manfaat yang ada pada daun belimbing wuluh. Terutama bila Anda rutin minum air rebusannya, maka khasiat tersebut bisa Anda rasakan. Dan bila Anda mengalami penyakit tersebut, Anda juga dapat memilih daun belimbing wuluh ini untuk dijadikan obat. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa pada video selanjutnya.